Dulu pernah Pak Yusman Kasim, anaknyo maanak pisang baralek, kutiko tu nyo wakil wali kota. Jadi ado pasambahan adat, ya kan? Ambo dimintak pasambahan adat ko yo, tu lawan mangecek ambo Mak Katik. Ya kan? Nah, jadi kaum muslimin, ambo bisa jo jadi niniak mamak rental, Pak. Kalau ado nan tak pandai, ya kan? Ha, bisa. Insya Allah, saketek-saketek. Ah, baduo ambo di ateh bendi nan baias tu jo Mak Katik. "Mak, ambo kama se pai mangaji, ado kudo bendi ko. Ado namonyo dokar, ado namonyo sado. Di nagari awak bendi." Iya kan? Ah, Mak Katik lai tahu baa mangko mato kudo ko nyo tutuik di kusia, ceh. Tanyolah pado tu, ceh. Kusia kan ado di muko tu, ceh. Rupo kusia ko lawak lo. Baa mangko batutuik mato kudo ko, Pak? Supayo jan nampak di kudo ko panumpang magiah pitih ka awak, ceh. Acu itu nasib jadi kudo bendinyo, Pak. Awak nan payah maelo bendi, nan manarimo pitih kusia. Atau ko jan ditiru sombong kudo bendi. Bismillahirrahmanirrahim. Warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Segala puji bagi Allah yang menghidupkan kita kembali setelah dimatikannya. Suatu saat, biang ka tabuak, gantiang ka putuih, rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan. Semua kita juga wa ilaihin nusyur, akan kembali kepadanya. Itulah yang disebut meninggal dunia atau bahasa Al-Qur'annya mati. Jadi kadang-kadang orang kita kalau disebut mati, kasa bana. Sebenarnya itu bahasa Al-Quran. Lihat. Maut. Supaya apa itu? Supaya kita sadar bahwa suatu saat kita pasti mati. Cuma ndak dikasih tahu oleh Allah, ya kan? Kapan jadwal kematian kita itu? Saya yakin jamaah yang hadir ini, bara isi dompet masiang-masiang, kan lai takana. Sapikun-pikun urang nan jo pitih ko ndak lupo. Iya kan? Tapi kita tidak akan pernah tahu berapa sisa usia kita lagi. Sesuai dengan judul kajian kita pagi ini, mengoptimalkan segala macam keimanan, keyakinan dalam rangka kita menuju Allah. Jadi, kalau ada orang mengatakan kita hidup ini mundur, itu ndak benar. Hidup kita itu maju, maju menuju Allah. Ya kan? Kaum muslimin, dan nanti akhir hidup itu dua saja. Yang beruntung disebut husnul khatimah, nan malang disabuik su'ul khatimah. Saya doakan seluruh gabungan jamaah dari Kecamatan Pauah, dari Kecamatan Lubuak Bagaluang, dari Kecamatan Lubuak Kilangan, dari Padang Timur, semuanya hendaknya diberi kesehatan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Kalau di uraian per musala, per musaji, ya kan, di Pauah ko se ndak tunggu banyak. Inilah istimewanya jamaah wirid gabungan. Dari bukik baliau lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang. Sabalun tamu bararak tibo, alek bararak datang, sarok di laman lah basapu, bananti jo pintu nan tabukak, sarato lapiak nan takambang. Malah kato baliau tadi, ibu-ibu ko manyambuik jo baju saragam. Buliah ambo tanyo ciek? Nan kue lai ado sudah ko? Sekarang kita bahas yang sedikit tadi dulu. Kenapa Allah mengistilahkan tidur tu samo jo mati? Ba mangko disamoan dek Allah? Ada ayat lain yang berbunyi, "Huwallazi yatawaffakum bil-lail." Dia Allah yang mewafatkan kamu di waktu malam. "Tsumma jarahtum fin nahar." Kemudian kamu dibangunkannya siang hari kembali. Ah, kenapa istilah tidur dengan mati itu hampir sama? Padahal tidur itu ada bahasa lainnya, naum. Ya kan? Tadi azan pasti dibaco urang. As-salatu khairum minan naum. Iyo, ado dibaco urang tadi tu. As-salatu khairum minan naum. Itu lagu azan urang lamo tu. Banyak urang ndak pandai kini. Ya kan? Malah kini ado urang baco Quran, nyo tuka iramanyo jo keroncong. Tu nyo iriang jo rabab pasisia. Ya Allah, ya Tuhan. Nauzubillahi min. Lai sehat, sehat, Pak-pak, Ibu-ibu. Orang yang tidur dengan orang yang mati, rohnya sama dipegang oleh Allah. Cuma saja, urang lalok labiah gadang angoknyo daripado urang jago. Ya kan? Ambo simak dulu urang rumah ambo. Ya kan? Kalau inyo lalok tu, ah, nyo acok manungkuik tu. Ah, bunyi itu karuahnyo tu. Di Muzdalifah, cu itu jo karuahnyo. Sarami tu urang sinan. Ya kan? Cuma orang tidur dikembalikannya rohnya oleh Allah karena ajalnya belum sampai. Orang mati dipegang oleh Allah terus. Maka disebutlah, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ternyata kita yang hadir ini dikembalikan roh kita. Makanya kita baca, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Ya kan? Sasulik-sulik kaji nan pangka ndak diilangan. Apa pangkanyo? Allah menciptakan kita itu bukan untuk bekerja, bukan untuk mengumpulkan kekayaan, bukan untuk mencari pangkat. Ya kan? Apa? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jangan keluar dari koridor itu. Kalau keluar, syirik kita. Ya kan? Allah menciptakan untuk beribadah. Alhamdulillah, karena kita telah bangun, kita mulai dengan ibadah. Kalabiahannyo, kalau lah satuo ambo ko, ndak ado nan tasintak pukua 4. Tadi malam tibo di rumah, pulang mangaji di Panyalaian Padang Panjang, tu pukua 1. Tapi pukua 3 tasintak. Nah, kenapa? Ristawardi, umua ang lah 70 tahun 2 bulan. Waang lahia tanggal 27 Zulhijjah, hari Ahad. Zulhijjah tahun 1372, bertepatan dengan tanggal 10 Juni tahun 1952. Dengan Hijriah, umurmu sudah 72, dengan Masehi 70 tahun 2 bulan. Jagolah waang lai, jan lalok juo, cek. Iya kan? Untuk apa? Untuk menambah ibadah yang wajib dengan yang sunat. Yang sunat itu sangat istimewa. Apa istimewanya? Nafilatan lak. Asa ayyab'atsaka maqamam mahmuda. Ba mangko nyo suruah dek Allah model itu, bapak-bapak, ibu-ibu, tasintak lalok baibadah, sudah bauduak, sudah basuci, ya kan? Di mana tahu kita manusia biasa, Pak. Manusia biasa ini banyak dosa. Jadi nanti banyak kita membuat yang sunat ketika hidup ini, ringan timbangan awak ka suok, barek ka kida. Ah, kato Allah ka malaikat, "Tolong caliak ibadah sunatnyo." Ya kan? Ah, dilihatlah ibadah sunat. Ternyata jamaah ini ada salat tahajud, ada salat duha, ada salat hajat, ada salat sunat taubat, dan ada salat sunat witir. Malah nan bujang jo nan gadih ragu mamiliah jodoh, nyo bae salat istikharah. Banyak jalan kalua dek Allah. Jadi kalau ado nan bujang-bujang, umua lah 35, paniang jo mamikian, nan itam manih ka bini ko, atau nan kuniang lansek, atau nan putiah rabuang. Iya kan? Ragu mamiliah, istikharah. Lah sudah istikharah tu, kanai ati katigonyo, Ustaz, nikahi katigonyo. Ndak dilarang di agamo. Iya kan? Ha. Itu kalau nyo namuah pulo. "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Maka engkau nikahilah perempuan yang suka denganmu. Matsna. Ha, ndak ado ciek doh, Pak. Duo. Wa sulasa, tigo. Wa ruba, ampek. Jadi, ibu-ibu ndak ado hak malarang suami babini ciek lai. Lai tadanga dek ibu tu. Kalau nyo mampu, biasalah. Kan bakurang baban awak tu. Ya kan? Nan biaso awak se nyo paloso surang. Nan tambah duo lai. Anyo mampu mambalanjoi, kan ndak baa tu dah. Nah, namanya berbagi. Ya kan? Atau ko kawan-kawan ambo, banyak nyo lakuan itu. Datuak baa mangko indak, tapi tu. Ya kan? Bapak Ibu, ambo ayat tu nan ambo simak di ujuangnyo lai. "Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau engkau khawatir ndak ka adil, ciek sajolah. Ah, itu nan ambo pacik, Pak. Sabab ambo ndak nabi, manusia biaso. Ndak mungkin, pasti acok pulang ka rumah nan baru. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak dan ibu. Ya kan? Alah tingga se nan lamo. Tanyolah ka urang bini duo ko ndak itu. Ini ibu-ibu, bapak-bapak. Ya kan? Ya ndak? Tapi ado lo kawan mambantah itu, "Ustaz, ba mangecekan awak bisa tahu adil indaknyo ko ndak dicubo je." Ah, iko. Ya kan? Dicubo dulu je. Akhirnyo lo dinyo tu. Ndak yo salah tu dah. Tapi yang jelas, hidup kita ini, ambo ka Padang tahun 74. Bulan Februari, karajo mangatam manau di PT Armak. Ba mangko Armak namonyo. Lai tu Pak Rudi sababnyo. Ciek masin tu awak baduo karajo, cewek ciek, cowok ciek. Banyak urang nan nikah karajo di PT Armak tu. Ha. Armak, PT Armak, pusat dan tempat anak remaja memadu asmara cinta. Ah, tu kepanjangan. Nyo cari dek urang kepanjangnyo, Pak. Cocok lo. Sabananyo kepanjangnyo ndak itu tu doh. Andalas Rotan Manufacture. Nah, itu bahasa Inggris tu. Induak samangnyo Jerman. Pelaksana-pelaksananyo, manajernyo Cino, kulinyo Urang awak. Acu itu sampai kini nagari awak tu. Ya kan? Lah negara acu itu, Pak. Ya kan? Nan mangendalian ekonomi nagari awak ko sia? Cina. Nah, ini. Ternyata begitu takdir Allah sampai kini baru. Di nagari awak ko, nah, namo nagari pisang ndak ado, ciek je balatakan pisang tu. Ya. Ndak cocok. Dibaolah pisang tu agak sasikik je. Ndak ado. Lai sehat ibu-ibu? Ba mangko tiok sabanta na batanyoan itu, Ustaz. Memang kesehatan itu yang paling utama. Nah, apa nama Kota Padang semenjak saya tahu? Padang, kota tercinta. Ndak diubah sampai kini tu. Bukittinggi, kota wisata. Batusangkar, kota budaya. Iya kan? Jadi hidup ini tidak akan bermakna kalau tidak ada cinta. Tapi yakinlah, cintai segala sesuatu, jangan melebihi dari cinta kepada Allah dan Rasul. Kenapa? Kita akan menuju kepadanya. Sabab iduik awak ko samo jo urang batanak, Pak. Kalau pandai urang batanak, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Walaupun kayu kalupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo. Jo pucuak pario sajo lamak nasi tu, kalau kambang bungo limau. Tapi kalau ndak pandai kito batanak, talambek mangadang lambiak matah, suruik ka barehnyo tak namuah, dikatokan lontong alun jadi, dikatokan nasi alah luyak. Ya kan? Lai namuah juo rimah babaliak jadi atah? Ndak bisa lagi. Ini yang harus kita yakini. Iya kan? Kalau bapak ibu ditanya oleh orang, "Ma nan cinta ibu ka suami ibu, jo ka Allah?" Kalau dikatoan, "Cinto ambo ka Allah lai," kok indak beko. Jadi redaksinya yang tepat bagaimana? Saya lebih mencintai Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada suami saya. Itu jawabannya nan tapek. Lai tadanga dek ibu tu? Nah, itu. Ah, kalau nyo tanyo lo ka apak-apak, ya kan? Mana bapak yang lebih cinta kepada istri daripada cinta kepada Allah? Saya lebih cinta kepada Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada istri saya. Labiah ka Allah, ndak kurang ka istri. Ambo itu sajak dulu. Pitih gaji ambo agian, pitih jasprot ambo agian, amplop mangaji ko ambo agian. Anyo itu sado. Ndak ado. Ba mangko nyo kampuang pitih awak tu di istri, Pak. Nyo dari tulang bengkok, bengkok tu ka dalam. Tapi, Pak, jan diagian sasadonyo, tingga jo si saku, Pak. Di ma tahu awak lah pensiun ko nyo usie. Ya kan? Ko ayam ang ndak batalua ko lah, kirok lah, lah, cek. Ya kan? Iyo tu, Bu. Indak sadonyo sarupo itu doh, Ustaz. Bantah kecek Ustaz tu sakali, jan naniang lah. Ada perempuan yang seperti itu, tapi ada yang sangat mulia hatinya. Ya kan? Nah, tu mangko dalam awak manikah tigo. Pertama, sakinah. Kedua, mawaddah. Ketiga, rahmah. Apa bedanya itu? Sakinah tanang di dalam ko sudah nikah. Ambo jujur sajo, Pak, dulu kan ndak ado TV, ndak ado HP. Ambo penonton. Ah, filem nan ka main tu ado di koran tu, koran Singalang jo Aluan. Ya kan? Masuak ambo di bioskop Nyorek tu manonton, rancak lo filem di Purnama. Ah, jam kaduo masuak lo ambo sinan. Kalau alun gajian di gudang Kik Putuih tu, ambo pinjam ka Mak Uniang Janir namonyo pitih. Mak Uniang, filem rancak, sa pinjam pitih Mak Uniang. Jadi gaji ambo tu salain dari makan dan uang sakolah adiak ambo, atau abih manonton tu. Yo. Beko ndak ado pitih ka sewa oto pulang. Bajalan se dari Ranah tu ka Kik Putuih lai. 4 kilo labiah tu. Aja itu. Tapi sajak ambo baistri, ang kan lah karyawan tatap nak, alah. Ka babini ang lai, iyo biak. Sia kiro-kiro ka bini ang, ado polwan urang Pasisia, jalai tembak no ang beko. Ndak buliah dibiai doh. Aman bana se ambo ka polwan tu. Iya kan? Rupo lain lah. Rupo ndak jodoh awak mah dah. Nyo bae bapantun. Apa pantunnyo? Luruihlah jalan Payokumbuah, timbangan di Tanjuang Pati. Kok lai ati samo sungguah, kariang lautan kito nanti, ceh. Lauik ko ndak kariang-kariang sampai kini. Iya kan? Ambo nikah jo anak mamak ambo lai. Iya kan? Nyo cari dek bia anak mamak. Kalau manuruik ambo, Pak Ibu, istri ambo tu, ko manuruik mato ambo, inyo nan paliang rancak kutiko. Galak bapiciang tu. Rambuiknyo garitiang, gigi aluih-aluih, rapek tu. Iya kan? Nah, kaum muslimin yang terhormat. Rancak bana manuruik mato ambo. Tapi ambo lah nyo tinggaan. Tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang. Lah suruik ka tampaik asa jadi. Sabalunnyo lah badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Lah bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Iyo bitu. Semua kita akan seperti itu, Ibu Bapak. Jalan kita menuju Allah. Kematian itu dua saja. Yang pertama, wan nazi'ati gharqa. Demi malaikat yang menjemput orang dalam keadaan marah besar. Baa mangko marah malaikat manjapuik urang tu, karajonyo ndak ado nan batua. Iya kan? Mambuek doso. Ndak ado tobat. Malaikat diutus oleh Allah. Malaikatnyo itu juo. Malaikat Izrail. Tapi kedatangannya, wan nazi'ati gharqa. Caronyo mancabuik angok, dicaliak lo dalam ayat lain. Walau tara iziz zalimuna fi ghamaratil maut. Sekiranya engkau dapat melihat orang zalim dalam tekanan sakratul maut, wal malaikatu basitu aidihim, malaikat memukul dengan tangannya. Ndak tantu jago silek power nyo tu, Pak. Ko ado, Pak, nan guru silek, pi mantiko iduik ko. Ah, cubolah nanti. Ndak ka tailakan dek Pak tangkoknyo tu. Oh, sipak balakang tu jan dipagunoan ka malaikat maut. Awak nan kanyo karate. Iya kan? Bara banyaknyo guru silek, mati ndak sadonyo? Mati. Ini bapak-bapak, ibu. Apa kata malaikat tadi, orang yang jahat itu, orang yang durhaka kepada Allah itu, ya kan? "Akhriju anfusakum." Keluarkan arwahmu. "Al yauma tujzauna adzabal huni." Engkau dibalasi dengan azab yang hina. "Wa kuntum an ayatihi tastakbirun." Engkau sombong dalam hidup di dunia ini. Tastakbirun, engkau pakai sifat Allah. Sifat sombong tu hanyo Allah. Karena pantas, Dia yang punya semua. Tapi kalau awak sombong tu salah. Jan awak lai, Pak. Apak di Pisang ko ado jo ndak nan ka sawah? Lai. Kalau lah masak padi, lai sadonyo padi tu boneh. Ado nan ampo, ado nan baisi. A bedanyo padi ampo jo padi baisi? Kalau padi baisi nyo tunduak batua. Makin banyak isinyo, makin bareknyo, makin tunduak. Kalau padi ampo, mancerongak se ka langik tu. Ndak ado mancaliak ka bawah. Ah, mangecek lo tu, ambo tinggi samampai gagah, waang pendek bungkuak, keceknyo ka padi baisi. Kutiko manyabik, disabik urang. Kutiko malambuik, dilambuik urang. Kutiko maangin, bah, sinan baru tabu diuntuang. Iya kan? Lai dapek dek Apak pantunnyo? Ndak ado nan dapek, ciek. Bialah ambo tunjuakan se. Lapeh nan dari Pasa Baso, andak manjalang Simpang Canduang, ka kida ka pandakian, malang bana jadi padi ampo, niaik nak samo masuak karuang, disisih angin di tampian. Yo. Ah, urang ka sawah baliak, nyo baka samo jo jarami. Mamakiak-makiak ndak nyo danga dek urang. Ah, itulah nasib padi. Ah, itulah nan nyo laguan dek almarhum Zalmon. Kali dapek lagu tu? Indak jo. Kok ka ambo laguan, salah lo bantuaknyo di musajik. Iya. Ado jo nan galie ciek-ciek, ampo barek namonyo. Nyo ndak boneh bana doh, baisi saketek, ah, di kampuang ambo ampo barek tu. Kutiko urang mambasuah bareh, nyo lari ka bawah. Ndak basuo nyo doh. Iya kan? Dibasuah jo di urang. Iya kan? Kutiko lah ditanak, nyo manyuruak lo di tangah. Kutiko disanduak ka piriang, nyo manyuruak jo di tangah, supayo nyo tabao, kan? Tapi, ndak usahonyo tu ndak berhasil. Tibo urang mangunyah, tasalek di gigi. Kan nyo kareh tu. Nyo ampo barek mah, ndak takubak kuliknyo. Anyo buang dek urang kalua tu. Buang ang padi ampo sato lo, ampo barek sato lo. Tibo di gigi katahuannyo, Pak. Ah, begitulah kita kalau sombong kepada Allah, akhirnya kita akan teraniaya. Itu namonyo lupo jalan manuju Allah. Ado sombong ciek lai, Bu? Ado sombong a lai? Tadi sombong padi ampo, sombong a lai? Nah, ado nan tahu, ji. Sombong kudo bendi. Kudo bendi tu mangko dijadian urang kudo bendi, lai tahu ibu sababnyo? Dek lah kalah jadi kudo pacu. Jolongnyo kudo pacu tu bulu bakilek, awak tinggi. Iya kan? Kaki lia. Tapi lamo-lamo dimakan usia, kalah satiok lai. Ndak bisa jadi kudo pacu ko lai. Melo bendi ang lah, cek. Iya kan? Dima mangkal urang babendi ko di Padang, kalau istirahat panumpang ndak ado, di muko rumah makan Tarang Bulan, di Banda Olo. Tu banyak kusie bendi istirahat sinan. Tapi nyo di ateh bendi se. Ah, tu nyo mintak ampera. Lai ado nyo babaso ka kudo tu? Do, ah, samba dang do. Malang. Ah, nan dapek dek awak beko sagu bacancang. Limo panumpang barek, elolah. Duo panumpang barek, elolah. Kok maempa jalan ka kida, nyo elo tali ka suok. Malangkah kaki ka suok, nyo elo tali ka kida. Ndak bitu nasib kudo bendi? Barubah jo kudo pacu tadi. Iya kan? Ah, sudah tu, alai. Matonyo tutuik kiri kanan dek kusie tu. Caliaklah dek ibu. Tutuik. Dulu pernah Pak Yusman Kasim, anaknyo maanak pisang baralek, kutiko tu nyo wakil wali kota. Jadi ado pasambahan adat, ya kan? Ambo dimintak pasambahan adat ko yo, tu lawan mangecek ambo Mak Katik. Ya kan? Nah, jadi kaum muslimin, ambo bisa jo jadi niniak mamak rental, Pak. Kalau ado nan tak pandai, ya kan? Ha, bisa. Insya Allah, saketek-saketek. Ah, baduo ambo di ateh bendi nan baias tu jo Mak Katik. "Mak, ambo kama se pai mangaji, ado kudo bendi ko. Ado namonyo dokar, ado namonyo sado. Di nagari awak bendi." Iya kan? Ah, Mak Katik lai tahu baa mangko mato kudo ko nyo tutuik di kusie, cek. Tanyolah pado tu, cek. Kusie kan ado di muko tu, cek. Rupo kusie ko lawak lo. Baa mangko tutuik mato kudo ko, Pak? Supayo jan nampak di kudo ko panumpang magiah pitih ka awak, cek. Acu itu nasib jadi kudo bendinyo, Pak. Awak nan payah maelo bendi nan manarimo pitih kusie. Atau ko jan ditiru sombong kudo bendi. Pasti tasisiah nanti masuak neraka. narako. Ya kan? Ndak lurus jalan menuju Allah. Jadi, jalan manuju Allah ko harus lurus. Kok banyak kasalahan maso lalu, tobatlah awak. Tobat tu bana rancak, Pak Ustaz. Banyak Allah manunjuakan ka awak, Pak. Nyo tunjuakan ka nabi-Nyo, dek nabi-Nyo sampaian ka sahabat, sahabat ka tabi'in, tabi'in ka tabi'it tabi'in. Bisa didahului jo mandi tobat. Nah, mandi dulu. Mandi tobat. Mandi tobat tu di mana rancak? Kini rumah awak kalau pakai kamar mandi di rumah sudah. "Ustaz, ambo ingin jo ka batang aia," ya kan? Ndak baa doh, tapi hati-hati. Kalau ndak pandai baranang di tapi se. Kalau ka tangah awak ndak pandai baranang, ndak doso se nan anyuik tu, awak anyuik jo. Ya kan? Ah, tu. Ah, sudah mandi tobat, bauduak, kemudian salat sunnah taubah. Lai ka namuah doso sabanyak buih nan disisokan dek ombak di tapi pantai. Batambah lo sakitu lai, batambah lo sakitu lai. Dengan taubat, Allah akan mengampunkan. Iya kan? Jadi, nan banyak-banyak doso maso nan lalu, yo, tobat sajo. Ambo Pak Rudi, a nan ambo tobat anciak kini lai. Partamo, rupo dalam Islam ndak buliah bapacaran. Ndak buliah doh. Badoso, karano itu indak hak awak lah. Tapi lah talonsong lalu baka lai. Ya. Ah, kini nan bujang-bujang, apak kecekan, jan bapacaran, nikah sajo. Apak lah talonsong dulu, ndak tahu. Ya kan? Ah, tobat se kini. Nan kaduo, rumah Perumnas tu kan dipotong gaji awak dek PT Semen Padang, nan mambokoki rumah tu BTN, bangunan, Bank Tabungan Negara. Iya kan? Ah, itu awak cicil tu babungo. Bungo tu riba. Ah, dulu ndak tahu ambo tu doh, Pak. Umua 36 tahun tu. 36 tahun tu ambo ambiak rumah tu, umua ambo. Riba. Ah, sekarang minta ampun saja lagi. Lai nyo ampunan dek Allah. Kalau sabana minta ampun, nyo agiah ampun, Pak. Pi jan diulang baliak. Tadi ado nan alun bacoan. Kalau malaikat maut tu datang, wan nasyitati nasyta, datang dengan lemah lembut, a nan nyo bacoan ka urang mati tu. Alun tadi lai kan? Tadi ka urang jahek baru. Orang yang menuju Allah dengan husnul khatimah, kan itu jo malaikatnyo nan datang. Tapi Allah mangecekkan, "Wan nasyitati nasyta." Surat An-Nazi'at tu, ya kan? Demi malaikat yang datang dengan lemah lembut. A katonyo ka urang mati tu. Nah, coba kita simak ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Urang ka mati, ya. Wa id tatawaffal malaikatut thayyibin. Ketika orang-orang baik didatangi oleh malaikat maut, akan dicabut rohnya. Yaquluna, berkata para malaikat itu. Jadi, di sini ditunjukkan dalam ayat itu jamak, Pak. Kalau urang ka mati baik, ya kan, husnul khatimah, salain dari malaikat maut, ado datang malaikat rahmat. Mangko disabuiklah sinan, yaquluna. Tu ndak ciek malaikat tu doh, banyak. Berkatalah para malaikat itu kepada orang yang akan mati. Sabalum malaikat maut mancabuik. Apa kata malaikatnya? Allah memberi nama malaikat itu malaikat rahmat saja. Malaikat yang akan menemani untuk masuk surga. Ya kan? Baa kok ndak nyo agiah ciek-ciek sacaro rinci namo malaikat tu, Ustaz? Nan 10 ko se banyak nan ndak apal awak. Ya kan? Kan ado 10 malaikat nan harus diketahui namonyo. Ah, banyak nan tak apal tu. Ya kan? Apalagi dikasih nama semuanya. Ah, namanya malaikat rahmat saja. Apa katanya? Yaquluna, berkata mereka, "Salamun alaikum udkhulul jannah." Selamatlah engkau, wahai saudaraku yang akan mati ini. Engkau sesudah ini masuk surga. Allati kuntum tu'adun. Dengan amal-amal baik yang engkau amalkan. Kiro-kiro cameh urang ka mati tu atau gembira? Gembiranyo, Pak. Sabab dibacoan salam dek malaikat, dicuritokan tampeknyo sudah ko di sarugo. Jadi carilah tiket menuju Allah itu, tiket yang benar, jan tiket palsu. Iya kan? Nah, jan ditiru lo si Sambo nan maanam polisi. Kalau iko polisi ndak bakuku, ko doleh Pak Nazar. Ya kan? Lah pensiun. Taruih maimbau-imbau Kapolres dulu. Samo jo jaksa tinggi ko, tapi lah pensiun. Ndak bisa lai. Ristawardi, ya kan? Lah pensiun di Indaruang. Nah, ini bapak-bapak ndak ado lai. Ha, kalau lah elok nasib awak pensiun ko, Pak, alai nyo paliaro jo di bini. Kok indak nyo usie. Jan diusie suami, indak, Bu? Paliaro nyo taruih. Kenapa? Ibu dapat anak perempuan cantik karena kerjasama yang bagus dengan suami. Ibu dapat anak laki-laki ganteng karena kerjasama yang mulus dengan suami. Ndak ada kita yang berjuang sendiri. Makanya kita dikasih oleh Allah berpasangan. Ya kan? Untuk apa? Untuk kita berbahagia, baiyo-iyo, saling mengayomi sampai hari kiamat. Kalau kito pacah kongsi suami isteri ko, lai salasai jalan awak manuju Allah? Indak. Walaupun kito baramal saleh, tapi anak nan tingga ndak dibalanjoi, nanti ka masuak sarugo, nyo kaik kaki tu. Ya Allah, Engkau Maha Adil, ya Allah. Engkau Maha Tinggi, Maha Tahu. Ayah ambo ko yo banyak amalnyo. Tapi kami di SD dulu lah nyo tingga, ndak ado nyo agiah balanjo. Kami ndak rela ayah kami ni masuk sorga, ya Allah. Ndak jadi masuk sorga, Pak. Tu ko jan disio-sioan anak. Lai tadanga dek Apak tu? Nyo maangguak-angguak se. Iya kan? Anak tu ndak ado mantan anak, yang ada mantan istri. Ibu-ibu dan bapak-bapak, supaya mulus jalan ke sorga, berumah tangga kita tetap sakinah mawaddah warahmah. Bermasyarakat kito mode iko andaknyo. Al-jamaah rahmah. Berjamaah sarupo iko rahmat. Wal firqatu azabah. Berpecah belah azab. Saya doakan wirid gabungan, ya kan? Seperti ini, Kecamatan Pauah, Kecamatan Lubuk Galuang, Kecamatan Lubuk Kilangan, semakin hari semakin ramai, ndak? Kalau di Kecamatan Lubuk Bagaluang, di Kampuang Jua, penggagas pertama itu adalah Bapak Haji Rudi. Kito doakan walaupun beliau ado kurang sehat, sehat-sehat se taruih lai Pak Rudi. Ya kan? Jan mati jo gak 10 tahun ko lah. Amin. Iduik jo, tagok jo. Bisa jo batamu kito, ya kan? Datuak doa pulo, jan disumpahi. Ya kan? Nan ka capek jo lah Datuak ko mati. Sia beko pai wirid lai. Wirid ko banyak, ustaz, tapi ndak ado nan samo doh. Ndak ado nan samo panyampaiannyo tu doh. Ya kan? Coba kita lihat ananda saya, Ustaz Samad. Itu kok ka mamintaknyo, Pak? Itu 2 tahun lai mangko bisa. Lah baisi 2 tahun jadwalnyo tu. Nah. Urang gaek nan umua 70 ko, iko kabatulan iko nan mamandang anak manyo di. Lah pulang sajo. Indak, ndak bisa doh. Bisa hanya nanti bulan Januari lagi. Nah. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, ba mangko baitu Datuak. Dek masuak YouTube ko, dek apak ko panyababnyo. Jolong-jolong inyo marakam ambo ko di Musajik Rawang. Itu nan banyak viral. Jadi, urang ndak sanang atinyo manonton di YouTube tu se doh. Ya kan, kiro maambiak teh talua. Inginnyo mancaliak ustaz gaek ko, nyo undang lah di urang nan mandanga YouTube tu. Kecek ambo, kecek ambo nan partamo, Pak. Kalau sekitar Bangko, Muaro Bungo, Dumai, Duri, Pak. Ambo lah 70 tahun, ndak diizinkan dek anak ambo jo terapel lai, terapel ko kancang-kancang. Kalau Pak pangurus basadio japuik anta ambo ka Padang, insya Allah ambo isi acara tu. Nan kaduo, ari ambo manantuan. Ya kan? Ndak ado urang nan manulak doh, Bu. Sarupo ka Bengkulu tu nyo undang urang Pariaman, nah. Kan ndak ado pesawat dari Padang ka Bengkulu doh. Ah, ka Jakarta lu, transit. Nyo bayia sewa pesawat tu. Amplopnyo gadang lo isinyo tu. Ya, ya Tuhan. Ini bapak-bapak. Ya kan? Ka Kalimantan, ka Batam, ya kan? Ah, ini. Ah, diundang tu. Nan tak tahan lo ciek lai kalua tu. Di Kalimantan tu anak-anak mudo ko nyo dukuang tu. Nyo dukuang tu. "Pak, raso bamimpi kami, Pak. Nan biaso kami mandanga di YouTube, pabilo lah gaek ko ka bisa kamari. Kini Apak kamari," cek. Sudah ngaji tu ambo ka dibao dek pangurus makan, lah nyo paga ambo dek pangurus tu. Ndak dapek doh. Mintak foto. Alah samo lo jo selebriti mah. Mudah-mudahan sehat jo urang gaek ko. Amin.